programa magtudaadan kang diskusyon mainaig iti panangsalaknib iti aglawlaw, salunat kan ekonomiya, gapo iti panagbalbaliw ti klima. Hintay amon dagiti seryoso at angka iti pangkapyagan kan populasyon iti sangalukungan. Daga, biyag, kinarapnan sa lakniban. Dahito iti programa ti Radyo Sagada 104.7 FM na Datakoy Yanan Batawa. Kata naimbang nga malam kan adtoy dagiti Naimbag nga malam kan adtoy manen ti programa nga datakuyan na batawa ti Radyo Sagada masadin mo kata maipatangatang dagiti mapaspasamak iti aglawlaw ken iti komunidad. Masadin mo kata napapatag iti Mountain Province Cordillera ken iti entiro nga pagilian. Kata siyak ni main ket yaman iti kanayon nga panagdungog yu iti daytoy nga istasyon. Kata engay maruda kaduan siyak iti may nga oras apan ang talantan ko iti programa tayo nga datakuyan ng batawa. Umuna kata Umuna kata antayo kitaan ti nasaya at panagburas ti turismo ti Cordillera ken nuapay nga agtagtalin ti Montañosa ti kangrunaan nga mabisbisita nga tourist spot iti region. May kadwa ket antayo talantanen ti dumakdakkel nga epekto ti El Nino kadagiti madnalon iti paggapuan ti tanong iti industriya ti turismo ken iti inaldaw panagbiag tayo. Kabayatan na iti maudi nga basa ti programa entayo magkitaan dagiti maiwarwaras nga misinformation mainaik iti klima, turismo ken El Nino sa dino ket maipakaawat no apay nga napateg ti fact-checking wenno panangpanaknek iti maysa nga impormasyon. Ket nganud kapagayam, stay tuned para iti maysa nga oras sa programa ang napunwan ti adal ken kaamuan. Ket sakpay nga ikita yung regular programa nakpay man paayan da tagiti listeners ti Radyo Sagada 104.7 again iti maysa akanta. Daga ay damat kabunyan Noon kamulan at wadaipan Imbag tawada nata siya ng pansuan Mantikida noong tunan man pasyaran
Inulit siya nang inuman tawanan sa lupatan Naman sa niya Kata kas panang itulong iti programa tayong natakuyan ng Batawa nagpat ti Cordillera Administrative Region ti dakkel a milestone ti turismo. Kata sigun iti datos ti Department of Tourism Cordillera dandani nga 1.98 million bisita ti Simalungkar winudin malya sa ti rehiyon anang marka iti 17.71% apan nag-adu manipod iti napalabas at tawen. Kiturismo kata nakapataod pa iti nasurok na 10.7 billion pesos para iti regional nga ekonomiya amang suporta kadagiti hotel, restaurant, transportasyon, tour guides, souvenir shops manalon kaninibo at babasit ang negosyo. Kata nagtalinaad lata ti Baguio City akang runaan na pagpasyaran iti rehiyon amang bukal iti nasurok at 3/4 kadagiti amin na sumangpet at turista. Bayat ama ikadwa ti Mountain Province iti Antiro Cordillera nga daan iti nasurok 151,000 na bisita. Ipakita na dayto iti agtutuloy a panakaawi sa iti turismo gapu iti real life nga kapadasan iti cultural atawid kan dagiti makaawis a nature-based nga attractions. Dagiti destinasyon kas iti Cueva ti Sagada, hanging coffins, sunrise dagiti sunrise viewpoints, dagiti waterfalls ken trekkan
nga trails ket makaawis kadagiti local ken international nga travelers. Na i-record met dagiti daduma a probinsya ti napiksa a panagduras. Makaawis met ti probinsya ti Kalinga kadagiti basit nga bisita nga interesado iti white water rafting kan traditional a kultura ti panagbatok wenno tattoo. Agtultuloy mat ti ifugaw iti panang sabat da kadagiti dumalyasat amang pasyar ti maysa analatak iti sanga lubungan a rice terraces da. Ken nagtalinaad ang mabigbig-big ti Benguet para iti Mount Pulag kan iti strawberry farm kan intultuloy ti apayaw nga itandudo dagiti masalsalakniban a kabakiran ken biosphere reserves da. Datos katamang saklaw iti year 2024 kan naipadamag iti publiko iti Marso 12, 2025 no iti napalabas laeng nga taon. Kaya't naasawan at tirihyon kat nakailista iti 1,983,511 a bisita nga inmadu iti 17.71% manipod iti 2023 ken nakapatao iti agarup 10.7 billion pesos kadagiti resibo ti turismo. Dito nga panagrang-ay kat ipakita natin nalawag nga trend no sa dino katibirukan dagiti turista ita ket dagiti napapateg a kapadasan a konektado kadagiti lokal a komunidad kultura dagiti katutubo ken panangsalaknib iti aglawlaw. Iti matsagada iti saan pa'y nabiit kat opisyal mat anay lokatan ti Tatayain Underground River para kadagiti turista no sa dino kat mangipaay iti guided boat tour babaan iti Underground River. Tunggal pa nagpasyar kat idauluan nagiti nasanay a local a guide kan si Annad amang imanihar ti kapasidad ti bangka at masigurado ti natalgad ken adaan iti nasayaat a kapadasan. Kabayatan na iti umay nga September kata temporaryo mat nga may rigap ti sumaging cave para iti panag-rejuvenate ti nasaong nga kuweba ken tapno mat umilang iti maysa a bulan. Ti temporaryo panakaisarakat na iranta tumulong amang preserba kadagiti natural features ti kuweba ken mang taginayon iti kasasaad na para kadagiti masangwanan a bisita. Isu nga matagiti tour guide, homestay owners kan dagiti adda iti tourism office ket as early as now kata ipakaammo tayoan kadagiti bibisita nga agbook ti temporaryo manan nga panakaisira ti kuweba tapno at least nga muda tano isula ang tigagara damat nga mapanan kat mapalinta nga i-reschedule. Kan pasyarin dapay dagiti dadu mga mapasyar kas kadagiti heritage sites nga adu ti pakaistoryaan na kan adu pay ti mabalin nga maadalda. Iti daytoy anya ket may promote dagiti dadu mga mabalin nga mapasyar iti ili tayo kas iti naaramid iti napalabas at awan nga cultural heritage tour no sa dino kat karaman dito iti panang pasyar iti Ganduyan Museum, panang pasyar iti maysa adapay hanging coffins, panagpasyar iti Burial Cave ken coffee farm tour iti panangidaulo ni Mr. Ben Carpi manipod iti Sagada Environmental Guides Association in partnership iti Tourism Office. Kati babaan iti panakalukat ti Tatayain Cave kata adalat ta posible nga adalat ta dagiti tumalyasat at turista dito sa Sagada babaan iti panangipaay na iti may nga alternatibo nga dito nga rodo sabsabali nga experience nga underground boating tumulong mutlaang nga mangiwaras dito iti dito panagdikap ti turista kat mangkisay iti kinaado ti tao bayat pagtalinaadan nga aktibo dagiti aktibidad ti turismo iti panawan nga lean season
hinuawan unay ti bisita. Na isang sangayan dito makita kan mapadasan ijay tatayaan cave na sa dinok at agbangka dagiti dumalyasat nga mang pasyar iti na sa nga kuweba. Yung take note nga ijay tatayaan underground laang tinakalukat saan pay nga open kinatalgad nga mapanan ti tatayaan cave. Kinbayat mat iti panagduras iti turismo at damat ti maysa akarit ang mga apektar iti antiro a pagilian. Dahil ti makunkuna nga El Nino. Ken mapasamak ti El Nino no ti temperatura iti rabaw ti baybay ti Pacific Ocean ket pumuduto. Para iti pagilyan, kaya't naakuna daytoy ket bumasit ti tudo, nabaybayag a panawan ti tikkag, napudot a temperatura ken namaga a kasasaad iti panawan. Para iti dito'y montanyosa, ken ti dumapay at asit ti Cordillera, dakkel ti pagpanaga na dagitoy a panagbalbaliw. Ti agrikultura ti maysa kadagiti sektor apermi a maapektaran. Nakadependar dagiti manalong tayo iti regular a panagtudo tapno agmulada kadagiti nateng bagay, patatas, carrots, repolyo, strawberry kan dadumapay. Ngam no bumasit ti tudo basbasit ti danum nga mapan kadagiti irigasyon. Maawan ti danom kadagiti waig, bumasit ti reserva, ken bumasit ti apit. Tinababa produksyon ket maysa agapuno apay nga ngumato dagiti presyo ti makan iti antiro a pagilian. Ti kinakurang ti danom kapagayan ket permi nga apektaran na ti agrikultura. Kumulang pa iti usaran ti tunggal household nga danom ken ag-apapay dagiti agkakaharubag po iti danom. Lumako tayoon ti danom nakaro dagiti transients ken restaurants no sa dinukot permi nga nangina ti balor ti 10 ken 2 nga drums kumpara iti presyo dagiti daduma nga ili. Iti maysa matabanda may sa pakasaknan iti daytoy El Nino ket salunat. Gamin kapagayam tinangato nga temperatura ket paduin na ti pegat iti heat exhaustion no panakabannog po iti pudot, panaka-dehydrate ken panaka-heat stroke nang nangruna kadagiti ubing nataengan nga adults nakaro dagiti agtrabaho iti ruwar nakababad iti nakaro nga init. Pakaron ti namaga kasasaad ti posibilidad ti puor iti kabakiran ti antiro a kabakiran ti Cordillera. Ken uray ti may salaang nadarusudos nga aramid kasi ti panangpuor iti ruot wenno saan umno a panangibong lang iti sigarilyo ket mabalin nga agtungpal ken mang pataod iti makadadael nga puor iti kabakiran. Ket sakbay manen latta kapagayam nga ituloy tayo programa nga tatakuyanan batawa nakpay ipaayan dagiti listeners ti maysa a kanta. May
Time check pa'y kapagayang kat adati 5 minuto sakbay ti oras ti alas 11. Katkas panang ituloy adu at tao ti manginaig iti nasaya at apanyempo iti nabaligi at turismo. Napayman makagungguna ti na mag-aapanyempo iti hiking kandag iti mapaspasama ka trekking mangpataod met daytoy tiya kadagiti na karo akarit. Ti water-based tourism kata nakadepende kadagiti nasaya at nasa lunat ken adaan iti umno a level ti danom. No permimat nga pumasit ti danom kadagiti karayan tayo ti aktibidad kasi ti water rafting ken underground river tours kat posible nga masuspindi no sa dinno kat agsagaba met laeng ti agrotourism. Dagiti nalatak a makaawis kas kadagiti strawberry farm ti La Trinidad ken dagiti rice terraces ti Ifugao ket nakadepende iti tudo tapno maadaan iti nasalungat nga apit kan napintas kabuyaan dagiti green nga naimula iti payaw kan talon. Di nakaro apudet ket apektara na ti panagdakkel ti mula pabasitin na ti apit ken balbaliwan na dagiti nagpipintas nga landscape a mabuy-buya. Ket imay pasaw dagiti business a nainay ti turismo tinangato nga operating cost na tlaeng. Nangin na ti mabayadan nga kuryente nakasapulan nga agusar ti electric fan ken kasi ti opisina ket kasapulan nun ti aircon ta permi nga napudot. Permi mat nga ngumina ti presyo ti danom nga dati nga nangina karo nga ngumina. Ken ngumina mat laeng ti transportation cost. Posible mat nga agpangato iti presyo dagiti restaurants tapno masabat na laeng dagiti gastos ken pati matlaeng dagiti transients ken hotels. Isumasakbay nga padasan tayo dagitoy kasasaad tumulong tayo iti panakasalaknib ti aglawlaw agtipid ti danom suportaran ti lokal nga komunidad imanihar nga usto ti basura ken isigurado nga ti turismo ket agtalinaed a makabenepisyo bayat nga awan ti madadaol iti aglawlaw no sa dinno ket isu ti gapo no apay nga na isang sangayan ti ili tayo nga Cordillera. Ket sakbay met nga malpas daytoy nga programa ket antayo pay matdap-awan daytoy napateg iti tunggal maysa. Daytoy kapagayam ti makunkuna nga misinformation wenno saan umno wenno maitunos nga impormasyon. Kanapartak ti panagwara as ti saan agpaysu wenno makaalilaw nga impormasyon babaen iti social media. Napartak ti panagwaras na daytoy no dagiti verified facts nakaro dagiti AI generated nga infographics sa kanta. Ano saan agpaysu dagiti impormasyon chismis-en daytoy. Itaan ket antayo kitaan dagiti sumagmamano nga common misconceptions wenno maling akala iti Tagalog. O muna daytoy makunkuna nga climate change is not real. Wenno saan kanu nga agpayso daytoy panagbaliw ti klima. Antayo daytoy panagnakan.
kas iti scientific nga ebidensya, dakkel ti naipakita ti panagbaliw ti klima iti lubong. Sigun kadag iti legit kan mapagtalkan nga organisasyon kan institusyon kas iti Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration, NASA kan ti World Meteorological Organization kan ti Intergovernmental Panel on Climate Change. Amin kat idokumento dati panagnato ti temperatura iti lubong kan ti panagbaliw iti kasasaad ti panawan. Dati nga panagbaliw ti klima kat suportaran ti dekada nga scientific observation. May kadwada ito'y makunkuna nga ti El Nino kat saan ang makadangran taday ito'y kat natural. Daya ti El Nino kat natural at climate pattern, mas papiksaan ti napudpudot nga global climate ti epekto na. Kaya't na ako na nga ti napudpudot at temperatura, nakaro ti namaga akasasaad, ket dakko ti mapukaw iti sektor ti agrikultura ken permi nga problema iti pagapuan iti danom. May katlo dito makunkuna nga ad-adu ti turista ket na ako na nga mas ad-adu ti income. At paisuan niya nga makapataw ti turismo iti adu nga trabaho nung tiyawan patunggana nga turismo ket makadadaol mismo kadag iti lugar nga ganganasen iti turista nga pasyaran. So nga kasapulan nga aramidin tayo ti responsable nga turismo tapno bayad iti panaganansya ket masalakniban ti aglawlaw tapno napintas mo ti tawidan dagiti sumaruno nga henerasyon. Tahaan nga matadaol amin dagiti ipatawid ken ipasublat tayo kadagiti anak tayo. Ket kasano ba nga protektahan tayo ti bagbagi tayo iti saan maitunos nga impormasyon ngano saan umno ang nga impormasyon na makaalilaw. Umuna ket kasapulan ken every time nga kada panuknukan tayo daytoy sakbay tayo nga ipasa iti sabali wenno iwaras. May kadwa ket agsanggil tayo kadagiti opisyal nga pagapuan ti impormasyon kasi ti Pag-asa, ti Department of Tourism, Department of Agriculture, DENR, local government units kan established nga news organizations kas iti Radyo Sagada. Ikumpara tayo iti ad-adu nga reliable sources sakbay nga akseptaran dagiti panagkuna. Kat kanayon nga lagi tayo nga patayo kapagayam nga kas responsable nga umili sa tayo nga basta patyan nagti makikita tayo ti social media nga post nakaro ita nga panawan nga ti kagudwa nga rumrumwar iti Facebook kat AI generated wenno inarami ti artificial intelligence nga awan ti umno nga panag-edit iso nga makaalilaw nga permita gitoy. Napatag ti panang panaknak iti tunggal impormasyon. Kanayon nga ipalpalagip ti Radyo Sagada nga ti accurate nga impormasyon ket mas papigsaan na ti maysa nga komunidad suportaran natin na sayaat ken napateg nga desisyon ken makasalaknib ken makaisalakan iti maysa a biag. Kagirod kapagayam, iti panagligpas ti programa tayo nga tatakuyanan batawa, kat entay lagipon nga ti turismo, ken ti panang salakib, iti aglawlaw, kat kasapulan nga kadwa. Iti Cordillera, dagiti may paspasintayaw nga kinabaknang tayo kat dagiti nagpipintas nga banbanpay, karayan, kuweba, tradisyon, ken ti komunidad, dagiti waterfalls, ken dagiti dadto mapay. Ti kinapintas na gito yung mabuybuyay ti ili tayo kat nakasanggil iti responsable at turismo na laing at padang bantay ti aglawlaw ken adaan iti naan-anay nga kaamuan nga umili. Ipalagip ti El Nino kada tayo nga agpayso dagiti karit ang mapadpadasan tayo. Bayat at turismo kat ipalagip ng mati nga ti natural at tinawid ket na balor ti pateg na.
Kung ti kinaagpay sukot ipanlagip na ti komunidad nga daan iti nananay nga kaamuan ket mas papigsaan na pa iti maysa komunidad. Ket nga rut yaman iti kadwayo kanya ita nga oras iti programa ti Radyo Sagada nga datakuyanan batawa ket maneng siya ni maing sapay kumatan na talgad kinadaan tayo itinan anay nga kaamuan. Ket sapay ko mga adda ti naadalyo iti daytoy a programa. May baga agsapa ket antabayanan tayo ti panakaibingay ti damdamag Radyo Sagada iti oras ti alas 12 kadwa tayo ni partner Simbay. Ket intun bigat mat iti oras ti 6:15 may rugi ti programa kan wenno agsubli ti programa ti Departamento ti Agrikultura nga agri-serbisyo kadwa tayo ni Ma'am Jovelyn Valenciano makadwa na iti daytoy a programa ni partner Gwen. Ket manen may imbag nga agsapa station ken iaman iti panagdengegyo iti daytoy a programa.